la continuation de nou kanpagn an faver de lenerzi renouvlab. O nivo internasional, Moris, manm fondater de International Solar Alliance, ki enn gran lorganizasion internasional, mo ena a la signatir, a la konferans, pou nou kontigne le devlopman de zenerzi. An 2015, kan mo pran le minister, le konsta ete akte. Ti ena enn, ti mem Australien dayer, Sarako, ti ena enn proze eolien ki pa ti ankor demare, e ti ena enn tigit idroelektrik. Nou ti bizin fer enn bon stratezi nasional. Nou pa'nn fer tapaz, nou travay dan ladiskresion, me azordi nou pe gagn le rezilta de sa stratezi nasional e de sa politik nasional ki nou met sir pie. Laferm de Henrietta, li enn proze de CEB Green Energy, ki enn konpagni sibsidier de CEB ki nou met sir pie alepok, nou pas par parlman pou nou met CEB Green Energy. Li enn konpagni sibsidier de CEB, Misie Mahesh Dayal, ki ansarz de sa konpagni la, ki ena gran lexperyans dan le domenn de lenerzi an Lekos, enn dimoun bien konpetan avek enn bon rekord, e nou pou kontigne nou devlopman. Sa, se laferm de Henrietta, CEB pou koumans prodwir enerzi soler. Kontrerman a sa ki ti pe pase otrefwa, kot dan CWA ti pe rekrit dimoun san okenn prosedir. Sa fwa la, nou pas par prosedir. Ena biro travay. Mo'nn fatige trouv dimoun stanp kart, ale vini, ale vini. Zame biro travay pa kontakte zot pou gagn travay. Mo'nn dir Minister Travay, ou ena enn lalis bann dimoun ki pe rod travay, be CWA pou kontakte ou, e CWA inn kontakte zot pou gagn lalis bann dimoun. Zot inn fer enn seleksion, zot inn fer bann interview e zot inn seleksionn bann dimoun. An dot term, prosedir inn swiv. Biro travay, li pa la zis pou fer zoli. Li la pou li rekrit dimoun. E se sa ki nou fer. Alor, bann dimoun ki pe dir sa, tou sa letan ki ti pe pran dimoun par bann kontrakter, sa, hein, pa CWA, bann kontrakter ki ti pe pran dimoun, fer zot travay 6 mwa, apre arete, repran zot ak enn lot kontrakter, al fouy sime. Me sa bann dimoun la, zame mo pa ti tann zot proteste. Azordi ki nou swiv prosedir, ki fer? Zot anvi mem sistem kot ou pran fami, ou pran kouzin, kouzinn, ou ranpli sa dan CWA. Dakor. E konsernan bann menas ki enn bann serten dimoun pe lanse, bann extremis, eski gouvernman pe pran enn pozision, pe pran enn desizion lor la? Eskiz mwa, mo pa konpran ki menas ou pe koze, menas kont mwa? Non, ena bann dimoun ki, apre bann evennman di wikenn, inn anvoy bann menas, wi. Ah, be, kot mo pa kone ou pe koz sa la. Wi. E ena zisteman, azordi, ena inn anvoy enn mail ki pe dir zot pou atak Caudan yer, azordi zot